Ita, ta addan natalged a trabahoyo, annakko. Mabalinyon ti mangasawa ken makiasawa. Nay, mapmapanen ti tawen. Apay, awan pay kaayan-ayatyo aya, Sammy, Rosa? Ay, awan pay kaniak, Nanang. Awan met la kaniak, Nanang. Awan pay ti panunotko dayta a banag. Uray siak, Nanang. Diak pay nakasagana a makiinnayat. Ken maysa, kasla awan met makitak a matino a lalaki kadagiti agar-arem kaniak. No kasta, adda agar-arem kenka, Rosa? Adu a. Ngem awan ngarud makitak a limpio kadakuada. No saan nga artek, sugador. No saan met, istambay. Adda pay ti agar-arem kaniak nga agtatakaw a. Ay, awan uray maysa a limpio aya? Awan ngarud. Adda met ti awan bisiona nga agar-arem a ngem tsismoso met. Nalabid unay. Manmano met ti kasdiay a lalaki. Sao a sao, makarengreng. Uray la agparparsiak diay katayna nga agsasao no kua. Isu a dinispatsarkon a. Ay, ala a, urayem ngarud, ta patiek nga addanto latta limpio nga agdaton kenka, anakko. Ket sika ngay, Sammy, awan pay ar-armem? Awan met mayat a maarem, Nanang. Nagadu a babbalasang ditoy lugartayo. Awan kursonadak kadakuada. Ala ngarud, urayenyo no kaano a dumteng dagiti para kadakayo. Ta narigat met no mailaw-ankayo iti awan kaes-eskanna a tao. Ket sapay koma, ta padayo met la a profesional ti maasawayonto. Makapadanag met dagiti annakta, Bantor, lakay. Mano tawendan, ngem awan pay lat asawada. Saan pay siguro a dimteng dagiti naikari para kadakuada? Mabaakandan sa met. Di met adda puliyo a baak, lakay? Tallo ti kakabsatmo a baak. Wen, Bebang, managbabain ngamin dagiti kakabsatko a lallaki. Siak laeng ti nakaasawa kadakuada. Naimbag a ta inaremnak idi. Ta no saan, maysaak met a nabaakan. Nagalas met ti kasta nga ibagbagamon. Aniat kayatmo a pagparangen? Pinikotka, kasta kadi? Awan imbagbagak a pinikotnak. Inaremnak, kunak, ket inaklonka met. Ti makuna a pikot ket tay pinilitmo. Ngem saannak met a pinilit, ta naginnayatta met a dua. Nagalas ngamin ti kasta a saom. Uray pudno nga inaremka, dimo met sangkabalikas a, ta kababain. Ala, sorry ngaruden, baket. Sorry iti naibagak. Tanangem ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakitka iti rikna. Ala, wenen. Sorry ngaruden, wen. Mare Sileng, asino diay kadua ni Hildo nga anakmo a simmangpet? Limmabasda ngamin idiay balay idi kalman ket napintas met a babae. Ay na, tay maikapat nga asawana a, Mare Bebang. No kasta, sabali manen ti asawanan? Wen, Mare. Ken nay masikog manen. Ay, tallon ti putot diay anakko a pasig nga inauna. Ta kasano, agduduma ti ina dagiti putotna. Sa ita, masikog manen diay maikapat a nobiana. Maikapatto manen a nga apoko mi daydiay. Babaero daydiay nga anakko. Di la agnaknakem. Ket saan a bali a, basta saanna a paggigiddanen dagiti babbaina. Saan met ketdi ngem ay na, agsusukat ti babbaina. Mangikasar koma ngaminen a iti agbalin nga asawana tapno agtalnan. Wen koma ngarud ngem awan magpaut a karelasionna. No nagsinadan iti nobiana, adda man kasukatnan. Ket bareng maudin a daydiay a nobiana. Wen koma ngarud ta nay, maiwarasen ti pulina. Umadu ti suportaranna. Ket naimbag kenka a, Mare, ta addan apokom. Ngem siak ngay, awan pay uray maysa. Aniat kukuen dagiti annakmo ngay? Apay a dida pay la makiasawa ngamin? Awan met ngarud mapilida a pakiinnayatan. Amangan met no napilida unay. Saan met ti kunak. Ngem diak man ammo. Awan pay met. Ay, madanaganak ngarud, Mare. Mapmapanen ti tawen, ngem awan pay latta kaayan-ayatda. Sa pay arapaapmi ken ni lakayko ti maaddaan iti adu nga appoko. Wen a koma, Mare, ta ne, dua laeng ti anakyo. Isu a bumawikayo koma iti appoko. Saan a kas kadakami ken ni lakay. Nagadu ti annakmi. Sa nagadu manen ti appokomi. Immadun ti pulimi. Mayat ketdi a ti kasta, Mare. Kasta koma met kadakami. Ngem awan pay met. Di pay met mangasawa ken makiasawa dagiti annakmi. Ay, idandanagak ida. Nangruna diay babai nga anakko. Amangan no saanton a makaanak no makiasawa. Ta ne, mapmapanen ti tawen. Ania't pampanunotem, Bibang, baket? Nagaddayo ti nakaiturongan ti imatangmo. Ar-arapaapek ngarud nga adda koma met ubbing nga agtataray ditoy paraangantayo. Kayatkon ti maaddaan iti appokok, lakay. Ngem, ay, talagan sa met a dita maparaburan iti apoko. Ay, urayenta a mangasawa dagiti annakta. Kaanonto pay ngay? Awan sa met balakdan. Nanang, Tatang, mapankami nagtrabaho ken ni Manong. Mapankami, Nanang, Tatang. Ala, agan-annadkayo, annakko. Ay, wen, Nanang, umadanin ti kasangayyo. Ania't kayatyo a regalo? Ay na, maymaysa laeng ti kayatko a regalo. Tay nabayagen nga ibagbagak kadakayo. Apoko! Kayatko ti maaddaan iti apoko. Uray saggaysakay la iti anak, mayaten. Ngem no manaynayonanyo, ay ket pagbalinenyo a sagtatallokayo, maymayat manen. Ala ni Nanang, agarapaap manen. Malawen, dumtengto kadi dayta. Kaano ngay? Inton madanon, a? Kasano ngata daytoyen, Tatang? Maidestinoak iti sabali a lugar. Siak met ti ibaonda iti sabali a branch ti kompaniami. Kasta aya? Ket adda pagnaedam idiay? Adda met ketdi a, libre ti pagnaedak idiay. Isuna laeng ta mayadayoak kadakayo. Wen ngarud, maikawakami la ketdi iti inayo. Ngem ti pangayatak, no maidestinoak idiay, maital-oak iti posisionko, Tatang, ket ngumato ti sueldok. Ay, adda kenka dayta, barok. Sabagay, baroka. Awan asawa ken anakmo a mapanawam ditoy. Dakami la a dadakkelmo a ken diay kabsatmo. Wen ngarud, Tatang, no dakayo ti damagek, palubosandak kadi nga umadayo, Tatang? No ania ti desisionmo, isu ti masurot, anakko. No kasta, pati sika, Rosa, maidestinoka met iti sabali a lugar a pagtrabahuan? Wen ngarud, Nanang. Unay met a pannakairanrananan, ta nagdiddankayo pay iti kabsatmo a maidestino iti sabali a lugar. Ay, wen ngarud a. Ay, awan a, maikawakayo no aggiddankami nga umadayo ken ni Manong. No siak, awan problema. Ken uray diay amayo, paspasurot met la daydiay. Mayat ketdi a, ta bareng iti yaadayoyo, makasarakkayon iti pakiasawaanyo. Dakayo met. Isingsingityo latta nga ibagbaga dayta. Magagaranak ngaruden a maaddaan iti apoko, anakko. Isu a no adda nasayaat a lalaki nga agarem kenka iti papanam, aklonem ketdin tapno makaasawakan, ket maaddaankaminto metten iti apoko ken ni tatangyo. Kaaduenyonto ti aganak a, tapno adunto ti agbalin nga apokomi. Uray 10, mabalin. Mare Siling, adda met nakitak a kadua ni Malo nga anakmo idi agsapa. Limmabasda idiay balay. Iniggamanna met tay bag ni Malo. Ay wen, asawana manen daydiay, Mare. Ha? No kasta, nakiasawa manen diay babai nga anakmo? Wen, Mare. Kabalbalona laeng idi napan a tawen ngem nakiasawa manen. Di met namindua a nabalo diay anakmo? Wen a, ngem basta mabalo, makasapul met a dagus iti asawana. Ken nay, masikog manen. Maikatlonton nga anakna daydiay. Manayonan manen a dagiti nagadu nga appokom, ay. Ay, imbag man, Mare. Kasta koma met kadakami. Arapaapmi ngamin ti maaddaan iti adu nga appoko. Ay, nasubraan sa ngaruden kadakami, ta anak met nga anak dagiti annakmi. Ay, mayat ketdi a ti kasta, kumare. Ngem dagidiay annakko ngay, ay, manuttawendan, ngem awan pay lat kaayan-ayatda. Apay ngay? Amangan met no napilida la unay. Saan met, Mare. Ngem diak man ammo no apay. Hello, Manong. Kumusta? Nasayaat met, Rosa. Sika ngay, kumusta met dita lugar nga ayanmo? Nasayaat met a, Manong. Kaanoka nga agawid? Plano ngarud ti agawid inton umay a bulan, inton holiday. Ay, uray siak, Manong. Ngem adda kaduak nga agawid. Ha? Asino? Kaayan-ayatko, Manong. Ha? No kasta, adda metten kaayan-ayatmo, Rosa? Addan a, Manong. Sika ngay, adda kadi metten nasirpatmo dita lugar a nakaidestinuam? Adda metten a, ading. Kayatna ngarud ti sumurot kaniak inton agawidak. Ngem kasla alanganenak pay a mangikuyog kenkuana. Ket iyawidmo a ta yam-ammom kada nanang ken tatang. Ay na, sigurado a maragsakanda no maammoanda nga addan kaayan-ayatmo. Ngem siak, diak ammo no maragsakanda wenno saan. Ha? Apay aya, Rosa? Basta. Mabainak a mabutengak. Diak maawatan ti riknak. Ken agduaduaak met laeng no ikuyogko nga agawid wenno saan. Panunotek pay a naimbag, Manong. Ha? Baket? Umaw-awag dagiti annakta ditoy group chat tayo. Ket sungbatamon a. Hello, annakko. Hello, Nanang. Kumusta? Tatang. Kumustakayo, Nanang, Tatang? Ay, ket nasayaat latta a. Dakayo ngay, kaano ti awidyo? Agawidkami ken ni Manong inton holiday. Tallo nga aldaw ti masungad a holiday ket. Adda koma kaduami nga agawid. Ngem amangan no agungetkayo, Nanang, Tatang. Asino ti kaduayo? Apay koma nga agungetkami ngay? Nang, addan kaayan-ayatmi ken ni Manong Sammy. Ha? Agpayso, Sammy? Wen, Nana. Ken uray ni Rosa, adda metten kaayan-ayatna. Ay na, ay na, ay nagsayaaten. Ay na, kamaudiananna. Makamanugangkami met laengen iti amayo. Ay na. Ket ikuyogyo ida nga agawid, annakko. No kasta, okay laeng kadakayo no ikuyogmi ida? Ay, ket wen a. Ay na, magagarankamin a makaam-ammo kadagiti agbalin a manugangmi. Agawaanyo ti agawid, annakko. Ne, ne, ne. Ania dagita insangpetmo, baket? Balay sa met ti aso wenno pusa? Sika met, crib ti ubing dagitoy. An-anuem dagita? Usarento dagiti appoko ta. Sagaysa da Sammy ken Rosa iti daytoy. Usarento dagiti annakda. Ha? Ay, saan pay a nangasawa dagiti annakta? Ket addan kaayan-ayatda. Ania ti sumaruno dita? Siempre, agkasarda. Kalpasanna, aganakdan. O, di addanton appokota. Ay na. Singinto koma ketdi a ti ipasngayda tapno maigulpe. Uray triplets no isu. Ay na, baket? Sinakbayam met la unayen ti pasamak. Advance ka la unay nga agpampanuno. Ket ditanto met la ti turongna. Ala, tulongannak nga agdalus ditoy balay tapno saan a nakababain kadagiti agbalin a manugangta. Naimbag nga orasmo, Mare Sileng. Umayak man. Nay, sika met gayam, Mare Bebang. Sumrekka. Agyamanak, Mare. Immayak, ta umayko koma damagen no adda naglumaan dagiti appokom a bado idi maladagada pay laeng. Ha? Apay pangusaram, Mare? Ay, kua. Usarento koma dagiti agbalin nga appokok. Adda ngaminen kaayan-ayat dagiti annakko, Mare. Aya? Ay ket, nasayaat ngarud a no kasta, Mare. Ket agkasardan, masikogen aya ni Rosa? Saan pay met ketdi, Mare. Ngem umadanin. Isu a no adda tay damdamagek, ibarginmon kaniak, ta makalakaak. Nangina ngamin no gumatangak iti brand new. Ay, adu a ti bado ti maladaga nga iduldulinko. Ipadawatkon dagidiay kenka, Mare. Agpayso, Mare. Ay na, thank you ngarud, ah. Mabiit laeng, a, ta iruarko. Dagitoy pay. Ala amin dagitoyen. Ta awan mangusar kadagitan. Ay na, nagadu met dagitoy a bado ti maladagan, Mare. Wen a, nagadu nga appokok a nangusar kadagita. Ngem kasla barbaro pay laeng dagita. Wen ngarud, nagpipintas pay met. Mabiit ngamin a dumakkel ti ubbing itan, Mare. Isu a nadakkelanda a dagus. Ala amin dagitan. Ayanda kanon ngay? Paumaydan, baket? Wen, on the way da kanon. Nagkukuyogda kano nga uppat. Adda kano inarkilada a tricycle idiay ili. Isu ti naglugananda nga agawid ditoy. Ket paumaydan? Wen ngarud, asidegda pay ketdi siguron a. Adda nagsardeng a tricycle iti batog. Ha? Ay, isuda la ketdi dagitan. Umayka, ta inta sabten idan, lakay. Darasem. Nanang, Tatang, isu ni Salvadora, nobiak. Isu met ti nobiok, Nang, Tang, ni Jovito. Naimbag nga orasyo, Nana, Tata, agmanoak. Ha? Agmanoak met, Nana, Tata. Sammy, Rosa, apay nga... Agparbengka, baket? Agparbengka. Nasayaat met a, ta nakapasiarkayo ditoy lugarmi, Jovito ken Salvadora. Dandani dinak kayat nga ikuyog ni Rosa, Tata. Ngem impilitko ti simmurot. Uray siak ngarud, dina koma ikuyog nga agawid ni Sammy, ngem inay-ayok. Ala, ditoykayo pay laeng, wen, ta inkam pay mangisagana iti merienda. Ania met ti kasta nga ar-aramidenyon, Sammy? Rosa, nakinobiokayo, kasdiay pay. Nang, ay-ayatek ni Jovito. Ay-ayatek met ni Salvadora, Nanang. Ay na, diak ammo kadakayo. Pagawidenyon dagidiay a tattao. Kasano ngarud a maaddaankami iti apoko no kasta? Nalaka met la ti remedio dayta, Nanang. Mangamponkaminto iti ibilangmi nga anak, a. Ket isunton ti agbalin nga apokoyo. Uray dakami, Nanang, kasta ti planomi ken ni Jovito. Saan a mabalin. Diak kayat no kunak, diak kayat. Baket? Ania ka kadi? Maisurom aya ti puso dagiti annakta? Ania mabalinmo no isuda ti kayatda? Dimo konsentian dagiti annakmo, sika, Bantor. Mangibabainkayo. Nanang, maawatandakami koma met a. No kayatyo, agsinnukatkayo laengen iti nobio ken nobia. Mabalbalin pay. Ania? Ni Salvadora laeng ti love ko, Nanang. Uray siak met a. Awanto ti pangisukatak ken ni Jovito. Isu laeng ti ay-ayatek. Nasingpet met ni Jovito. Ay, diak ammo kadakayo. Nasakit ti ulok kadakayo. Pimmanaw met laeng dagiti annakta. Imbes a tallo nga aldawda ditoy balay, kasta met ngamin ti impakpakitam kadakuada, baket. Apay a kasdiay, lakay? Nagpadaanda la ketdi metten ti nakirelasion iti lakien ken baien. Nagtulagda ngata a kasdiay ti pakirelasionanda. Nairanrana la siguro met a. Nagmadi ti riknak, lakay. Kasano ngarud a maaddaanta iti adu nga appoko no saanda met a makaanak ken makaputot? Ay, awanen, saan sa a talaga a matungpal ti tartarigagayak a maaddaan iti appoko. Ania't ammom? Amangan no agbalito met laeng ti panunotda. Basta dimo gurguraen dagiti annakta, baket. Bagbagaam laeng a. Ngem dimo ung-ungtan ken gurguraen ida, ta amangan no masair ti riknada. Isublikon dagitoy dinawatko kenka a bado ti malad aga, Mare Siling. Ha? Nay, apay ngay, Mare? Saan met la a mausar dagita, Mare. Sayang no nakatambak laeng idiay balay. Apay ngay? Gapu kadi ta tomboy ken bakla ti kaayan-ayat dagiti annakyo, Mare? Ammom met la gayam, ngem damagem pay laeng met. Ha? Sige, mapanakon. Agyamanak laengen, Mare. Nabayagen a saan a nagaw-awid ken immaw-awag dagiti annakta. Kumustada ngata metten, lakay? Wen ngarud, gimmuradan sa met kadatan. Ay, isuda pay la ngata kadagiti kaayan-ayatda, lakay. Diak ammo a, baket. Ha? Adda tricycle a nagsardeng iti batog, lakay. Ha? Baket? Agurayka. Da Sammy ken ni Rosa diay dimsaag. Adda dagiti annakta, baket. Ha? Upatda met. Kaduada ngata manen dagiti nobio ken nobiada a bakla ken tomboy. Nanang, Tatang, isu ni Jemina, nobiak. Ha? Agpayso, anakko? Naimbag nga orasyo, Nana, Tata. Ay, kasta met kenka, balasangko. Ay, masikog met toy nobiam, anakko. Wen, Nanang, ket tulagentayon ti panagkasarmi. Nang, Tatang, isu met ni Gary, nobiok. Agurayka, Rosa. Kasla dakkel ta tianmo, a. Masikogak met, Tatang. Aguppat a bulanen ti sikogko. Ay na, agpayso kadi dagitoy a makitkitak? Saan a tagtagainep laeng? Tulagentayo metten ti kasarmi ken ni Gary. Ngamin, masikogakon. Ay na, pinaragsakdak iti kasta unay, anakko. Ay, wen, sige, sige. Tulagentayon ti kasaryo. Diak nasbaalan ti nakaro a kinaragsakko iti daydi a gundaway, ta kamaudiananna, maaddaankami met laengen iti apoko. Nangasawa ngaruden dagiti annakko ket nakaragragsakak ta immadun dagiti appokok. Ta saan la a dua wenno uppat ti appokomi no di ket immaboten iti walo. Ket ti pay maysa a pagyamanak, nakatumpong dagiti annakmi iti nasingpet nga asawa, isu a naragsakkami a sangapamilia, ta nasayaat ti ugali dagiti nagbalin a manugangmi. Ala kastan, toy kabsat wenno gayyemmo, Bebang. Please like, share, and subscribe. Thank you.